Tamu Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi. Tuni zingkha May 27, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding kalkhat sung thupiang thulu 20 kihel ding hi. US gam Texas State 1000 kisim a beisa May 24, 2022 ni-in US gam Texas State Uvalde khua sunga om Robb Elementary sangah migilo khat thau tawh lut in sangnaupang a muh teng ban kapkawp ahih manin mawhna nei lo tan 4 sangnaupang 19, sangsia nih le migilo pa tawh a kigawm mi 22 in a nuntakna uh bei lawh uh hi. Hih naupangte pen kum 8 pan kum 10 kikal gual vive hi uh a, Latino Benete vive hi pian uh hi. Hih ngongtatna in US gam sung le leitung ong lok zo mahmah hi. I biak Pasian in thahna a thuakte a innkuanpih ciat uh ong hehnepsak henla, mailam hunah hih bang ngongtatnate ong om nawn kei ta hen ci-in thu i ngen hi. Lia Dim Sawm Kim lungdampihna le pahtawi piak nading zotna. Tukum Mizoram Board of School Education conduct High School Leaving Certificate, HSLC, tan 10 examination 2022 result pen May 17, 2022 ni-in suak a, tua tengah Saint Joseph Higher Secondary School, Aizawl pan Zolia khat ahi Lia Dim Sawm Kim kum 15 in mark 484 tawh Mizoram buppi ah a pil pen a khatna topper ong ngah hi. Minam dang tampi kawmkal ah hamsatna tampi kantan in hih ciang dinmun ong tunzawhna tawh kisai in Zomi buppi adingin lungdamhuai le angtanhuai mahmah thu khat ahi hi. Mizoram State bup mimal 1.27 million a phakna sungah Zolia khat in Pasian thupha le ama hanciamna tawh hih ciang dinmun ong tunzawhna tawh kisai in US gam sunga teng Zomi mimal innkuan biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam pan i lungdampihna i lahkhiat nadingin dollar 10, 20 tawh mapang khawm in i ngah khempeuh amau kiangah khak khawm leng cih ZNTV min tawh zotna kong bawl uh hi. Lia Dim Sawm Kim pen a pianna a pu Zogam Tedim gam huam Buan khuasuak Pu Gin Khua Kam hi-in a pianna nu le pa ahih leh Pa Nang Deih Suan le Nu La Rem Mawi te sung pan a beisa 2007 kum in Aizawl ah piang hi. A nu tawh omkhawm loin a pi a pu, a pate tawh a khangkhia khat ahi hi. Nu lo tawh hih ciang dinmun ong tunzawh pen i lungsim ong sukha mahmah hi. Amah lungdampihna le pahtawi nading sum kaikhopna hun pen May 25, 2022 ni pan June kha 25, 2022 ni sung teng kha khat sung hun kihong ding hi. Sum khak nading pen phone number 7192285071 tawh Zelle tungtawn in kikhak thei ding hi. Sum ong piate min US gam sung tenna khua le Zogam khua cih teng le a sum piak zah cihte hoihtakin kiciamteh ding a, i ngah sum khempeuh le sum piate min sazian tawh kikhak khawm ding hi. Hih bangin itna lakin i piakkhiatna hangin a neih lai masuante ah zong hanciam nopna tha tampi guan ding ahih manin US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh in thasan in hanciam khawm pilna khaici tuhkhawm ciat ni ci-in ZNTV panin muanna le zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Hih tawh kisai theih nop peh a nei peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7192285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau lak panin kidong thei ding hi. EBC Tulsa pawlpi dinzawh kum 10 cin Tin Jubilee pawipi kikham ding. EBC Tulsa pawlpi pen a beisa May 27, 2012 ni-in innkuan nga le single nih tawh pawlpi kipanin na dingkhia uh hi. Pawlpi thubulphuh ngate ahih leh khatna worship phatna, nihna fellowship kilawmtatna, thumna discipleship nungzuihna, lina ministry nasepna, ngana mission gupna thu tangkona cihte ahi hi. Pawlpi sungah dawimangpa nasepna hangin haksatna tuamtuam phukha sial mah taleh Pasian tung le thuman Lai Siangtho a lenkip tinten siate makaihna le a citak upate mapanpihna hangin pawlpi sungah ki-itna le Pasian thu ah veinate khang semsem a, ma a nawt mahmah pawlpi khat ahi hi. Pawlpi phuh zawh kum 7 khit ciangin biakinn gawlpi khat nei ta uh hi. Ong tung ding May 29, 2022 ciang pawlpi din zawh kum 10 cinna Tin Jubilee pawipi kikham ding ahih manin a uap zo peuh in va uap ciat ni ci-in ZNTV pan lungdampihna le angtanpihna tak tawh kong pulak uh hi. EBC Tulsa pawlpi cidamin phungcing semsem ta hen. Kha Siangtho Revival Crusade kha cialpi thupi takin kibawl ding. Zomi Adventist Tulsa pawlpite in a hong tung ding May 29, 2022, Sunday ni pan June ni 4, 2022 ni ciang Kha Siangtho Revival Crusade thupi takin kibawl ding hi. Hih Kha Siangtho Crusade ah Kha Siangtho tawh na kidim un cih thulu zangin nitak sim nai 7 pan nai 9 dong thugenna kinei ding hi. Hih Kha Siangtho Crusade ah thugenpi speaker ong sem dingin leitung gam tuamtuam pawlpi deidan nei lo a crusade bawl ding a a kisam kawikawi Pasian mizat mahmah Pastor Dr. P.L. Thlenga hi ding hi. Pastor P.L. Thlenga pen leitung pilna lamah MA Theology le MA Politics a man khitteh Mizoram ah pastor kum tampi semin a lawhcing mahmah khat hi-in, tua khit ciang Philippines gam ah PhD Systematic Theology man kikin India gam Pune khuapi ah om Spicer Adventist University ah MTh te laihilhin professor kum 5 a sep khitteh Zomi Adventist Tulsa Church ten pawlpi kemsia dinga a sapna pen Pasian sapna in sang ahih manin Tulsa khuapi nung deuh mah ah a hong tungcil ahi hi. Amah pen Pasian mizat mahmah hi-in ama tungtawnin mi tampi takin kha damna le taksa damna zong na ngah khin uh hi. Tutung crusade ciangin zong amah in zansim nungzuite Kha Siangtho tawh i kidim theih nading sermon vive gen ding hi. Hih Kha Siangtho Crusade ah Tulsa khuapi sunga om gospel lasasiam Naingancaw, Asudaw, U Kam, Nuami, Khaipi, Suihlun, Philip Piang, Nuamcing, Mahciang le Huaikok cih tengin Pasian phatna la ong sa ziahziah ding uh hi. Khalam a gilkial dangtak a kuamah peuh Kha Siangtho lawnna a ngah nuamte le Kha Siangtho tawh a kidim nuamte khempeuh hih crusade sim dingin Jesu min tawh ong kizawn hi. Tutung pen pawlpi khat upna doctrine bulphuh in thu kigen lo dinga Christian khempeuh a huam Kha Siangtho nasepna lianpite kigen ding hi. A munah a pai thei lote adingin ZNTV le Zomi Adventist Tulsa page cihte pan live in ong kikhah khiat ding hi. Crusade bawl nading mun pen Zomi Adventist Tulsa Biakinn, 1437 South 12 East Avenue, Tulsa, Oklahoma 74108 hi ding hi. A 11 veina Myanmar World Cup USA 2022 thupi takin kibawl ding. US gam Zomite khuapi Tulsa ah zingciang May 28 a kipan 29, 30 ni sung tengin masa makaihna tawh a 11 veina Myanmar World Cup USA 2022 thupi takin kibawl ding hi. Masa ngimna bulpi ahih leh khat le khat kimeltheihna, kilawmtatna pan ki-itna piang ding, For the Game, For the Gospel cih bulphuhpi in nei uh hi. Tutung kimawl ding team 10 pha ding hi. Tuate ahih leh khatna Anlang FC, nihna Penglam FC, thumna Amazing FC, lina Phaiza FC, ngana Chinland FC, gukna Heitui Momno FC, sagihna Suanghoih FC, giatna ZCC FC, kuana Gosing FC le 10na Mal Suangzang FC cih teng ong kidem ziahziah ding uh hi. A khatna winner ngah champion te trophy, medal tuamtuam le lawmman sumtang dollar 7,000 kipia dinga, a nihna first runner up te medal tuamtuam le lawmman sumtang dollar 3,000 cih bangin pahtawina kipiakhia ding hi. Hih pawi hun sungah nek theih tuamtuam an lim nono kimtakin kizuak ding ahih manin Tulsa le a kimnai-a om Zomi nu le pa, u le nau, lawm le gual a kuamah peuh family picnic zang kawmin va pai ciat ni ci-in ZNTV panin zotna kong bawl uh hi. UZO khawmpi thupi takin kibawl ding. United Zo Organization, UZO USA vaihawmna tawh zingciang May 28, 29, 2022 hun sung tengin US gam Indiana State Fort Wayne khuapi ah UZO Fort Wayne te inntekna tawh thupi takin kibawl ding cih thu kiza hi. Hih pawi ah zinmangpi chief guest dingin Pu Zo Tum Hmung zong va pai-in va uap ding hi. Hih pawi hun sungah Zo ngeina, lasakna, Zo lam tuamtuam lahna, melhoih Zo lia Zo tang kidemna, lasiam idol kidemna le tukpeng soccer kidemna cihte thupi takin nei ding uh hi. Tutung Zo khawmpi pen 16 vei a bawlna uh zong hi ta hi. Zogam thuthang. Tedim Theological College sangah buaihpiakna kinnei. Zogam Tedim khuapi Myanmar veng Zatopi gei-a om Tedim Theological College sangah a 33 vei buaihpiakna May 24 ni-in thupi takin kibawl thei hi. Tedim Theological College in 2022 kum a ding a 33 vei buaihpiakna ah MRE, BTh, MDiv, Diploma cih bangin a namnam in pia uh hi. Tukum buaih ngah vekpi mi 16 pha hi. Tedim Theological College Lai Siangtho sang ah tan 10 ong lote Diploma buaih, tan 10 ongte BTh buaih, kumpi buaih ngah khinte MRE buaih cih bangin kipia hi. Tua banah BTh buaih ngah khin a sangzomte MDiv buaih pia uh hi. Tukum Tedim Theological College Lai Siangtho sang ah sangkah sangnaupang vekpi 85 pha hi. Tedim ah All-Weather Wi-Fi kithuah ta ding. Zogam Tedim khuapi ah hong tung ding June kha a kipan All-Weather Wi-Fi kithuah thei ta ding hi ci-in All-Weather nasemte khat in gen hi. Galkap Council le PDF Zoland phalna zong ngah khin uh hi. Tedim ah tungsiah thuneite phalna a kisam khempeuh ngah khin ta uh hi. June kha sung Tedim tangdung ah a khuam phutphot in phone khau kikai ding hi. A deih khempeuh in thakhat thu in ngah pah kenteh. Tedim ah a thuah zawh ciang Kalaymyo lam ah thuah ding vaihawmna om hi. Tonzang in a deih hangin ngah thei nai lo ding hi ci-in All-Weather phone lam a semte khat in gen hi. Tedim Baptist Convention zumpi kilam sawm. Zogam Tedim khuapi Myanmar veng CMBC Missionary huang sungah hong tung ding 2027 kum Silver Jubilee hun ma-in Tedim Baptist Convention zumpi kilam sawm hi. Zum innpi lamthak ding design zong om ta hi. Tedim Baptist Convention zum innpi lam zawh nading fund sum bangmah om nai lo ahih manin a kuamah ciat in piakkhiatna tawh ma a pang ciat dingin ZNTV pan kong hanthawn uh hi. Tedim ah sabeng nih kikaplum. Tonzang gamhuam pan sabeng a ciah Saizang khua mi 11te lak pan nihte thau lawng 11 tawh Galkap Council in man uh a, May 21 ni nitak nai 9 pawl in kaplum uh hi. Galkap Council te kaplupna a thuak sabeng Saizang khua mi Pau Za Mung kum 29 gual le Pau Suan Thang kum 21 gualte a kihel khuapih mi kua tawh Tonzang gamhuam Mualpi khuakim ah ni 6 sung sa a ben khit ciangin hong ciah uh hi. A khuapih mi kuate ciah masa uh a, a nunung a ciah Pau Za Mung le Pau Suan Thang ahi uh hi. Sabenpih a lawmte in Lailo lamkot in hong ciah un ci-in a vaikhak hang mang lo uh a, Tedim galkap lenmai a nawk laitak mehteh mehgah zuak mawtaw khat khawl a, Galkap Council te len pan paikhia in lei uh hi. Sabeng thaupua mi nihte Galkap Council te omna gei a tun ciangin khat patau in tuksuk a, galkapte khat in a van photpih hi. A van a lawn le tuipuan tawh kituam zothau vive mu uh a, manpah in vuak cihtakin vuak uh hi. Nitak nai 9 pawl in thau tawh a mat sabeng nihte CDF te hi cih mawhmatna tawh kaplum uh a, a luang pia loin galkap len sungah vui uh hi. Hih vai Galkap Council neih media te ah tualsung mi CDF te nih thau tawh a sisa in man ung ci-in zuauphuak uh cih thu kiza hi. Heilei khua in donghu mawtaw thak nei. US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a om Pa Thang Lian Khai te unau in a pa Lang Khen Tung le a nu Pau Lam Dim a phawkna in a pianna vangkhua Heilei tate zat theih ding ambulance mawtaw hoih mahmah khat a beisa 2021 kum October kha in piakhia uh hi. Heilei khua in ambulance donghu mawtaw a neih pen khuakim khuapamte ahi Suangzang, Pakzang, Langzang, Sialtui cih khua veng tengin phattuampih ding hi ci-in Heilei tualsung mite khat in gen hi. Heilei khua pen Tedim khuapi tawh tai 24 a kigamla in tenna inn 214 pha hi. Tuipi maitang pan a sanna pi 5400 a pha khuamun nuam mahmah khat ahi hi. Phaileng khuazang bup in mei ngah. Zogam Tedim gamhuam a om Phaileng khuazang bup in amau le amau hanciamna tawh a beisa 2010 kum a kipan mei ngah khin uh hi. Tedim pan Phaileng khua tai khat le a lang gamla in inn 63 pha hi. Phaileng khua a kisat zawh kum 400 bang pha ta hi. Phaileng khua a teng tualsung mi khat in a genna ah, ko khua a teng mi teng in hausate vaihawm siamna tawh khuazang bup mei ngah zawh nading innkim sum kidong in ko le ko hanciamna tawh a beisa 2010 kum in tuitha tawh khuazang bup a zat ding mei ngah ung, nitak nai 6 pan nai 10 dong mei hong ung ci-in gen hi. Zogam sunga om khua tuamtuamte in Phaileng khuazang bup mei ngah nading kithutuah zia etteh huai mahmah hi ci-in khualzin mite khat in gen hi. Lamzang in ambulance mawtaw thak nei. Zogam Tedim gamhuam Lamzang khua ah gamsung le gampua a om Lamzang tate hanciamna le ZYA makaite vaihawm siamna tawh Lamzang khua in cimawh dongtuah huna zat ding ambulance mawtaw thak May kha ni 10 ni-in Lamzang khua ah tung ta hi. Lamzang ambulance mawtaw leina le khua ciangtut kyat teng 160 bang bei hi. Khua le tui sungah cina gimte, accident tuahsiatna neite le nausuak zo lo a zato kilak nuamte in zang thei ding hi ci-in Lamzang ZYA makaite khat in gen hi. Lamzang khua in ambulance mawtaw nei khuaveng Gawngmual khua in zong phattuampih ding hi ci-in tualsung mite in gen hi. Saizang le Vangteh kikal lampi kibawl. Zogam Tedim gamhuam Saizang le Vangteh kikal mawtaw lampi tainga zikna Zomite neih company khat in May 13 ni-in lampi zik kipan ta hi. Saizang le Vangteh kikal mawtaw lampi tainga sung a golzaw a kekna nahtahlah budget tawh Zomi company khat in kyat teng 1500 tawh a sepsan laitak ahi hi. Hih mawtaw lampi a golzaw a kekna man khin le Vangteh, Takzang, Pimpih, Heilei khua cih tengin tampi phattuamna ngah ding uh hi. A tawm pen kal khat sung sem le zo ding cih thu kiza hi. A giatvei siamsin zawhna kinei. Zogam khua mun khat ah PDF Zoland in thaukap dansin khangno training man khangno mipi galkap 70te May 20 ni-in a giatvei siamsin zawhna neihpih thei uh hi. Hih a giatveina siamsin training zawhna hun sungah Zomi MP-te thapiakna laikhak, ZFU makaite thapiakna laikhak le mun tuamtuam pan hong pai siate thapiakna, PDF Zoland galkap commander-te thapiakna a banbanin simkhiatna le hanthotna a kineih khit zawh ciangin PDF Zoland in mun tuamtuam pan hong pai siate vok khat kawh in training man khangnote tawh an nekkhopna nei thei cih thu kiza hi. Kaptel huam ah lampi kibawl. Zogam Tedim gamhuam Kaptel le Meitei gun kikal ah Zomi company khat in May 18 ni-in lampi bawl kipan uh hi. Meitei gun omna Kaptel lei pan Kaptel khua tun ma Lamka ciang tainga sung mawtaw lampi a golna pi 24 in Zomi company khat in a sepsan laitak ahi hi. Nahtahlah budget teng 1500 tawh a sep laitak uh hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Lamzang khua zan nawk loh ding ZYA in tangko. Tedim pan tai 2 a gamlatna Lamzang khua tawnin Laitui le Ciau lam a pai nuamte in Lamzang khua zan nawk loh nadingin ZYA in May 23 ni-in tangko uh hi. Lamzang khua sungah guta buluh tamlua ahih manin ZYA Lamzang in mipi theih dingin hih bangin tangko hi. Tulai khuahun siat kawmkal ah guta buluh hong tam semsem ahih manin, ahih theih laiteng Lamzang khua sungah nitak khuamial khit khualzin gamvakte nong kidop semsem nading uh hong thum ung. Muanmawh theih dingin kuamah hong gamta kei un. A vengveng ah duty om ka hih man un khuamial khit na vak a hong kihopih le tai kei in. Na tai leh nang a ding lauhuai ding hi ci-in ZYA Lamzang in a thu suahna ah pulak hi. Tedim le Kalaymyo kikal ah a mangcip nupate kimu kik. Tedim pan Kalaymyo lam zuanin a paisuk kiten zawh a sawt nai lo nupa khat ni 6 sung Tedim le Kalaymyo kikal ah mangcip uh a, u le nau sanggamte lunghimawh in thu kizakna tuamtuam pan a zaksak kawikawi uh le May 18 ni-in Kalaymyo thong sungah um cih thu kiza hi. Kalaymyo galkap council te in thu a sit dikdek khit zawh May 24 ni-in Kalaymyo thong pan khahkhia kik uh hi. Zomite in mailamah galkap deih loh lim le lai tuamtuamte i zin le koih ngiat lo ding, Viber, Messenger, Telegram, Instagram, WhatsApp cihte ah galkap langpanna man thu le la tuamtuamte phiat ding, ID card puaden ding, galkap le palikte mai-ah cycle hatsak, gingsak baba loh ding thupi hi. Ut thu tawh kituak hi lo, ut loh thu tawh pelh theih zong hi lo ahih manin kikepsiam ding thupi hi. Zogamah hausate laklawh om. Zogam Tedim Tonzang Cikha Khaikam a om hausate a tawp dana om napi-in hausa khasum sang veve in laklawh om uh hi. PDF Zoland in hausate galkap council tawh kipawl in na sem kei un ci-in a tangko khit zawh a khuakhua a om hausate in tungsiah zumah tawpna lai pia uh hi. A tawp zawh uh kha thum bang a cin khit ciang galkap council khutnuai a om administrative zum in zol kik a, khasum pia kik in a kilangin semsak lo uh a kizom veve uh hi. Hausa nasep pan a minin a tawp hi napi-in a simtham in meeting kah in galkap council tawh a kizom veve hausa tampi om hi. Zogam a om hausate in PDF te lah kihta, galkap council te lah kihta ahih manin laklawh om uh cih thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthak French Open 2022. A beisa May 16, 2022 French Open 22 numei le pasal kihel tennis kidemna Paris khuapi ah kipanin June ni 6, 2022 ni-in mansiang ding hi. Hih tournament pen kum khat in tennis kidemna Grand Slam li omte lakah a nihna ahi hi. Pasal tennis siam minthang N Djokovic, R Nadal te kihel uh hi. Numei tukpeng thuthak UEFA Women Champion League 2022. A beisa May 21, 2022 ni-in numei Champion League final Juventus tualpi Italy ah Lyon FC le Barcelona FC te nasiatakin kisui uh a, Lyon FC in 3-1 tawh zo in siampen khatna ngah uh hi. International friendly, a beisa May 24, 2022 ni-in international friendly pasal tukpeng ah Kawlgam le Hong Kong te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikim uh hi. Premier League 21-22 champion. Tukum Premier League pen match 38 lakah 37 ciang kisui in kua khatna cih kithei nai lo hi. A beisa May 22, 2022 ni-in Premier League 21-22 champion ngah kitheih nadingin Man City FC le Aston Villa FC te nasiatakin kisui uh a, Liverpool FC le Wolves FC te nasiatakin kisui uh hi. Man City FC in 3-2 tawh zo in Liverpool FC in 3-1 tawh zo ahih manin Man City FC in 2021-2022 Premier League champion ngah uh hi. UEFA Champion League 2022 hong tung ding May 28, 2022 ni ciangin Champion League 2022 final French gam ah Real Madrid FC, Spain le Liverpool FC, England nasiatakin kisui ding uh hi. Zomi tukpeng lunglut tampite hih club nih tha a pia om tuaktuak hi. Pasal tukpeng international friendly hong tung ding June ni 1, 2022 ni-in Italy le Argentina, June ni 2, 2022 in South Korea le Brazil, June ni 3, 2022 in Mexico le Uruguay national team te nasiatakin kisui ciat ding uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung. Kei ka min Lia Siam Nu hi.